Chokihola Higher Secondary School Inglongpho Pharo Isimete 100% satlang angthek keme kelong. Balichanga hawaralong Kurusar Sarkahang Amri pirthe pen chiti ben etlo Pura Aron pen Asan kechok asai mesen pen kapachun pon. Patumi bose ka cheklo ni phai inkoi ra troxier ni por phai troxi ra chitim pen NHI DCL atum National Highway Reservation Kaparlo on ketharle asai kedengpon. Jirsong Asong NGO में फुमती डायरेक्टर फादर Thankachen Jose patir pi ponsi langit hai pura kisung ke phora da tum aphan kerap kapajirdam asai kedengpon. Nijang Karbi Hamren Arongsopi DC office asai hemalong APHLC soar law song atum ningi si thirkluk airset from set thor pak ben kachesong ami de ki thor. Nelibirta thanbang sonro singrongpi aphangsi Bisonat Karbi live kelangwar kaching honarat do anaphan kardom nang pajireglo kardom tangna pini arsik jetlapan sodak berta nonang tonpan arjikta Ilitung kachesong kapachun nanti ini tu makin mana saya itu pasal nanti kasi pini jukok kalau kali nanti kasi kado kami tahu mobile tu nanti flashlight on lamon kalau flashlight on meter nanti tu halah lamon kasi kita mesti ke dah boleh tu pipen tampo halah sir bomu aku melintas itu tukar halah market tampo aku dengan teknologi sampai aku something tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha Chokihola Higher Secondary School Inglongpho Pharo Isimete 100% satlang angthek keme kelong. Lakhain koi raphon nilip constituency ke parlo Chokihola Higher Secondary School satlang angthek keme jok nile bara aphan nong me keban. Chokihola Higher Secondary School principal Dr. Ronjit Ronghang pen kaning jepon ke lothan bang atumati teaching staff atum kachepa dukpe ka join si 100% satlang angthek keme wanlong lo. Athema Chokihola Higher Secondary School along ki dunau sumaratum ke along kaprek admission ke long dun de tum si dak admission aphan ke ban lapen ke ongdung atum ke third division lapen second division atum si admission ang ke endun pensi non higher secondary ang deng first position ke palong dun ke lothan bang atum ate teaching staff atum ka chepa duk lapen isi thedung kichun ang theklo pusi jongpon Sociology than bang haising ko pen kaning jepon ke acheklo jonwang ta sadlang mate monthly test patok bom la penjong si komani test ahut nang dunde pulote kapregar ni sita patok detpo ke thega hiena bang bat pon bom lo Lapuan ka chepadu ka join si non pinier ni higher secondary aphan nongme wan lo pusi ning jepon
Pining kaduka ve satlang ke tokdun lake bang inkoira sirkep ando la songbong pen bang troxia tum ke first division undunlo bang inkoira tum second division undunlo la pen third division bang ke bang hini an longlo la sikaduka ve mate overall percentage ke 100% longpon si kacharli tum api apo than bang aphan nongme banpilo awedet tum phan bang ke hut pan dagwang po hut pan si notes pinelu don po an pen si papa charlie pon tela bang sonang tuma college nong jong si kumane according jer tum jong si wangji pulon te kon percentage men senang tumla dake accept ponji e tum la hai bang ke thang mane hedi ke jong dam awe jong si kumane tum jong si ning hang do te third division ta me tum pon non peneng ta me third division ta me pon tela bang so college long nang le principal lo la sila dak angbong nang tum kisung ne kachesong pon sondu mana tum da ake sung nai kachesong pon bang ke la lo alam bang ke da school building higher secondary building bang awe lang non ke dobom la bang ke dak school section junto additional classroom library room laboratory room la hesi nitum en pondet la si jong si Kalbang Autonomous Council ilatum kaching honai ACM chief executive member Dr. Tuleram Ronghang jong si Chokihola Higher Secondary School aphan mesen our site mate mesen a building nang pi son alang li phan churu perfect ji la pen alang li so a medium hoi pen ta alang li phan pachini lo alang li la so a building a construction abang nang sanction po prabjen pan pipo bosi alang le pansta metro medium pen tuning ripon lo la pradun thu aku dak ele tuma local MSc Mr. Pobito Rongpi apansta me la request lo tuning ri lo je la so Chokihola Higher Secondary School a building prabjen pen apa pipon je aphan la pen lan chota krelang dak ne tum non Chokihola Higher Secondary School bang ke venture lang la pen government ali provincialized kali la si la so Aventure Higher Secondary School pen non provincialized ke kedeng ponji phansame alang letum bahini phansame tuning ripon lo la penon ke bang ilang anta nang tum la bang so a college pen ke mesen angthek ke klang pon bom je phan nang tum kupi bi asai kedeng ponji phan nang tum planning do pon ni tum ke non pening pen ansusi ke damtang pen ansusi sine tum bang ke kai keta teacher tum cherok tok lo ansusi se bo ifon bom lo la pen tum teaching method bang ken tum audio visual te use pon teaching aids ta use pon la pen mesen our size tamin tum teaching aids tame lason use pon pen sin tum somatum khan pachini pon lo adak pipi lo facility nang tum do e tum long projector do la projector lo hum thom do la hai pen sin tum la audio mate video la hai paklang pen se sama tum klar dak khan pachini so pachini yoni selang tum penang ana tum bang ke success pon lo apen nang pan ki josin nang kar jang tung la lo ove kimi tum non man jitu la raki hormu kirim pena jok la luka charli inton kok tum hanang le message Karbang long birta galang Arat tum han kupi sinang le hin pen message ki piang tum la bangka hok lo le tum Karbang long bangke la ke la soraki kirim bangke la ke jumput la ke kado weta theglo lo la ke mesana kam kali hinodak Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongpha report Biswanath Karbi live tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha Balichanga hawaralong Kurusar Sarkahang Amri pirthe pen chiti ben etlo Pura Aron ting pen Asan kechok asai mesen pen kapachun pon Munid mehang thek dedlo te arni sima du ta amek chivek ji bonta ajhega tum ame kichi ke khaya phan kana hok the tan do kok titi lason se ke dam tang bosi ka chek lo ni phai inkoi rapli phom tarni biswana dalong rinong nam che thang klonga Kurusar la pen rada cyclem bang pu Balichanga hawar la khai si dili changa mekar Sarkahang Amri pirthe pen chiti bintang lo Kurusar Sarkahang Amri amahang ki thek arni la ke damtang ningkan pharo khre sir kebra ingkoi ra ke thom jakong che kloni phai khre hini arni pirthe nang ha chelo lason si alangi akaya hut rongbe rong thagan ta chwai kli chokhe jo jirlo phirlo cholang chulu ahin ke anujok piason si ar chaklok abang phulo bonta ke damtang bosi ga che kloni phai ingkoi ra pli phom tarni Kurusar Sarkahang Amri pirthe pen chite bentang lo lasi Karbi Aron atang ateng pen bosi ga che kloni phai ingkoi ra troxi ni Asan kechok asai pachun pondu Asan kechok arni ongdung arada tum chetongdun lason se jongthong kro ronga sar sar theram kro sita mi chetongdun ronga sar sar theram kro pen ka chetongdun na hot kaningje te kang lake Kurusar Sarkahang Amri pirthe pen ka chete ben lake jongthong kro rong anparta kheya phan kana hok the tan lupusi ningje pon hala pusaku motha moja gaw pradhan akongchun bangla pen ongdung ke theki dinga tum chetongdun
News Desk Report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa berta non puthor angton pen langitha. Patumi Vosega Cheklo Nipai Inkora Troxier ni Porpai Troxi Rachitimpen NHI DCL atum National Highway Reservation Kaparlo on Ketharle asai kedengpon. Rong Pirbi Ben Lahorijan and Patumi NHI DCL atum National Highway Reservation Kaparlo on Ketharle asai kedengpon. Bangsolong Komadne kana hoga tum dosita reservation Kaparlo on the kerap mate compensation ke pipon thekthelo puta NHI DCL Secretary Manager Rajiv Katiala hinpen rada tumaphan thanpachini pon. Lasi Komadne kana hoga tum do anta Bangsolong na ten kroisi thange pasik sakdun puke madu alam ki da bidun de puta NHI DCL Secretary Manager peningje pon. Lapen bangso asai kichun pameji aphan pura IAS APS lapen border force atum anta cherap chetodun si asai bang pachun ponlong lo puta manager secretary pen ningje Karbi anglong mancha pen momitati mumpi report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa berta non puthor angton pen langitha. Jirsong Asong NGO में फुमते डायरेक्टर फादर थैंकचन जोसे पतिरपी पोंसी लंगित है पूरा किसुंग के फोरा द तुमफान केराप के पचिरदाम asai kedengpon. Kisung ahut kerap henlo dhorom ke thenai lapen arna mahir jume kelong ji lason se pini vosega cheklo ni phai inkora nerkep durmier ni Jirsong Asong NGO me phumate director father Thankachen Jose patirpi pon lapen NEDSSS Guwahati atum kacharap dun pen langit hai pura dima hasa along rimahu rahawar chotolong malai arong kisung ke phora da tumaphan kerap ke pajirdam asai kedengpon. Kisung arada phan kerap ke pajirpon lake sang dali chanda harsun phuruyathe ata jangthu mirsa et langching lo sabun peri kechok sabun aduk ingti him biriga dukhai hoi pi pajirpon lo lasila puson kisung thektik apora hut kisung det arada phan kerap ke pajirduna phan pura kacharap cheto duna jok meno sunida sa phan Jirsong Asong NGO tumahin pen akero pajirpon. News Desk Report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa berta non puthor angton pen langitha. Nijang Karbi anglong Hamren Arongsopi DC office asai hemalong APHLC soar lo song atum ningi si thirkluk airset from set thurpak wen kachesong amri thur. Patumi Vosega Cheklo ni phai inkoira troxier ni Nijang Karbi anglong Hamren DC office asai hemalong APHLC soar lo song atum ningi si thirkluk pen airset from set thurpak pen kachesong amri thur. Pinpur में के दामतांग वोसिगा चेकलो नि फाइनर कैप MAC के लेक अर्नी द्वार अमला कॉन्स्टिट्यूएंसी आहावारा लोंग पंजाब और पथार लाखा क्रे ट्रक लापेन क्रे ट्रक सी पोलिंग स्टेशन लोंग लोके जोक सिल स्टैम्प कांग बोदेरा जोक राथुर पैक पेन के खाम के हुर पचो दोरा जोक लोके जोक पंगतन कोक पेन पुथोत निफाई कैप अर्नी लो जोक पंथु पेन इंगसाम जिन पेन पचुन पन लो Bonta, nona bang ke puthot raikom saikhi tum mate police tum Punjab bor pathar arong arada phan puthot kachene kaho lopen kiduk kisung arat thang adai kawya bang phubang thia tum phan kenep kang nang era putha APHLC sorlo song tum thurpak ben kachesong pon lapen kang nang era bang phubang thia tum phan ake joy pen mate free advocate nangji pusi DC atheng opin pura lo pajirdam Lapen ke podera bang phubang phi adonarap advocate Chinthong Han se ahin pen inut ben suri phokep nang pinot nang pajok pipo puta ke hang padopon puta ke podera bang phubang phi adonarap atum penta nang pachini do Bonta puthot advocate Chinthong Han se ahin penta suri phokep ke hang pona puta puthot lamklarta chipi ponthu Election ahut na tum dak luka jok puta nang tum pini Punjab bor pathar arat tum kisung puta nang tum pini non Dia tu channel atau kelang korting je kan tanpa cini marah apa Karbi marah apa. Cini lo lahai tan itum ke 11 ajo si ni tum han ke nang nep lo. Nang nep pen seta 11 ajo dolo ang pare 12 ni ta dolo 13 ni ta dolo.
la 13 nita nilipur yar pensi nilipan ke wanglo thang alam alun na besi nilipan ke nanglo plot lo anchol tapi lawan sunat tu menang kena putak kopisi nang tu pukon ke la nang ki puji ke halada ke angton group pensi ke claim lo he claim puwai phita non bang ke isivet asong phansi jong vet lo mane EPHLC asong phansi ne vet lo EPHLC phan ke kroy abang tu bang pion ke non ke chinek ka holo son do ko as dolo la bang ke la penon ako arju chulong lo independent tumbang ta amen dodon sip la song ni ba de konjo kathar aphan ka kerap tu mana amen do la song ni tuman si amen do chol belek tuman ke amena vedar duro ka ara ka pa siksa krong along nal tu ka chinek ka holo puthak non advocates tamen nang tu aphan suri pokep nang ke hang suri pokep nang bite nang tu don rap pen dir puji phanang puthak mari ko bilo puji ko dili ko sosi pudam lang wala bang na hang na halo sanil tunge poisa si sulong nak thelo keduk ani bang hajara chudam choda amni tu sai de gente suri phokebli suri photalong nek the suri sidalong nek the ni tunge nang para hok lo police tum nang ri lo bang lo don ni tum rong lok ta don phli ne don phli ge in hap todam lo pathe amni tum do bang weder lo karok lo amni nang long le de lo he in hap se todam rong lo ngani tum rong ba ni inur pon long lok lo he Jirsong teron pala pan mangga la somnia men mangga non second list ta la ta ko ane bang ko ane dong la bang na chine de lo mama lo ne ke klang ji ni ka charge lo bang ner kep do lang no second list lo sita hala sorni lokajo korni kala system kam bo long ke nal tum efficiency arada te claim kali hoga kali le tum khada ke party la mo pelo to pala party phone ko ane do khada bhore jok lo mat so ka horm kam ko der joini pensi thur pak lo rat thur pak lo phi bang ke nolas goi tho bang punil tum pa pelsi bansi koila nali tum ke dam tang waramla aha waralong na tum loke jokadi system kam butat nal tum rong rat aphan ka chenek ka hulu la police duro ka tum na tum methang jung don ra aphan pini da police duro ka tum na arrest lo la so puthak na tum aphan pini police duro ka tum na tum poisa pine ke hang nang di mana sondoma dolo sa ko BBC nang pula tum poisa bang suri phokep ke bang si singo jok pu le ha la bang ke dak botlang so athana OC pendong ke puma mate dak dwaram la outpost pendong pula da dwaram la outpost pen si pu dwaram la outpost si pu di tamne la tum la anrat kisung aputhak na tum kana pensil bang so atang ka kipiun je kong ro manal ni tum ke avelo ni hok pen talong thai velo barikha si jon cholong thai ve choram thai ve lanal tum bang kwan sedak non police duro ka tum nang tum metang jung nang liha ma sordo pen dang lok rong siru bisipan bang an pasin non police duro ka tum ka arrest lo bang troxy ra da pan nang pajok polo pen suri phokep nang pinang po inut pen ko ba masin tum dak bang an do dang tum hem ma sordo pen metang jung metang do ra bang tuluma apa ke do inte ma sordo puteron tentulo koson ha puteron pi pana ne cek lo ne piu dak sidu lo di puteron pi pana pajok po suri phokep baik no puna la pulo la police duro ka tum senang pulo suri phokep bano yang ke nang lupu la ke doram la outpost ni sia biti baba nali hama sorado ikma nili sopo bang ni kopiar josi la bang so nali sopo phan ka arrest long la jo bang ke hombara nong ve ba la system ing boda taput hak sarang phan ka arrest ma man kopina case do ma ve la so pen lo ang ke no nali sopo phan nang lo people pa suri poke ba nang no la puig lo la ke hadak doram la ke do police pundong nang tumdong bang no po sanang hang la puma kali komat sigi pulo to sopo lang no la jong son pahan ni itu mah dak hang ba ke to nang hang komai do ke to nang hang ga dak nili tu mah kir kachiki hansi sangho kilomen nang thani jima jin thong hansi na to kan suri poke ba ning non na le to masuk po pa na to hama sorban ulo po dong thong hansi advocate nang hang ba lai lo suri poke ba non
suri poke pang pilu pulong te nang di supura joko nang tu mahemat sota jok ipo jong ikpo pulun suri poke kep oi suri poke kep pilote jong ikpo pulun Nijang Karbi anglong Hamren pen Bronson terang la pen Daniel terang report Biswanath Karbi live. Tang de pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadok we phanta kurwang thu la pen dome thak me.